Tatali mai siʻi Laumālie, ʻOua ʻe haʻaki hiki atu, fai pē hoʻo tau, kātaki pē, ʻOua ʻe tuku ai pē au. Ko Sīsū ē, ka ʻoku hū, siʻi Laumālie ne u mate ai, toe fai ange hano lulu, kehe ʻa e tuʻo taha ni ʻĒmeni. Ke tau lotu. Hangai fofonga mai ʻEiki, Laumālie Māʻoniʻoni, folofola ʻoku ʻamanaki ke mau ako pea ʻi homau talanoa fevahevaheʻaki he momeniti ko eni. Mau hanga atu ki he ʻAfiona, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo fongi ʻaki homau laumālie, ke mau faʻa fakafetaʻia, fakamālōʻia, pea houngaʻia maʻu pē homau ngaahi loto, ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fai maʻa homau faʻahinga, ʻikai ke ke loto, pea ʻikai ke ke finangalo ke mau mate, koeʻuhi ko ʻemau ngaahi angahala, ka ke mau maʻu e moʻui, pea mau maʻu ʻo lahi ʻaupito. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu, toutou aofaki atu pea mei heʻetau polokalama fakauike, Ako Tohi Tapu ʻa e YouTube channel, ʻa Tau Pē Mo Koe Sīsū, ʻa tā pē ʻa e faingamālie ko eni ke kei hoko atu ai pē ʻa ʻetau ako pea mei heʻene folofola. Hangē ko e lotu ʻoku tau kamata ʻaki, tau fakafetaʻi maʻu pē ki he ʻEiki, faingamālie ʻo e moʻui, faingamālie ʻoku tau kei maʻu ai e mānava moʻui ke fakaʻinasi kitautolu ki ai, ko e ʻuhinga ke tau ako pea mei heʻene folofola, ʻikai ke ngata ʻetau ako ʻilo, tau maheni, tau ako maʻuloto, tau ʻilo ki he moʻoni ʻo e folofola pea tau fai foki ki ai, ʻio te tau maʻu ai ʻa e moʻui ʻo taʻengata. ʻA e talanoa ʻo e ʻaho ni te tau fiemaʻu ke tau fakaʻamu ke tau ako pea mei he folofola mei he Saame, Fuakava Motuʻa, Saame ʻiloa pē, Saame pē ʻoku tau anga maheni, pea tau alāanga mo ia, Saame 107, veesi ʻe 43, veesi lōloa ʻaupito ia ka fakaʻamu ke fakamamafa pē ʻetau talanoa veesi ʻuluaki ki he veesi 9, pea mo e veesi 43. Saame 107, veesi ʻuluaki ki he 9, pea ke tau hiki mei ai ki he veesi 43. ʻA ia ʻoku meimei nofo e fakakaukau e pupunga Saame ko eni ki hono fakahikihikiʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Hono fakahikihikiʻi, pe ko e fakafetaʻia, pea ʻi heʻene ʻasi ko e Saame ko hono uho ko e fakamālō, houngaʻia ʻa e pēteliake ko eni ko Tēvita ki he ʻofa ʻa e ʻOtua maʻa e kakai ʻIsileli. ʻIkai ke ngata ai, talaloto tatau pē mo kitautolu ʻo e ʻaho ni, kaungā Uēsiliana, kaungā Kalisitiane, kaungā fononga kotoa pē, ko ʻetau talaloto fakataha mo Saame 107, ko ʻetau fakamālōʻia, houngaʻia, fakafetaʻia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ki hotau faʻahinga. Veesi ʻuluaki pehē, fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Naʻa mo e kiʻi foʻi veesi ʻuluaki ko eni ʻoku ne hanga ʻo fakamatalaʻi kotoa e fuʻu nāunau e Saame ko eni. ʻA e Saame 107, tau ʻiloʻi, hangē ʻoku tohi pē ʻi he Tohi Tapu kātoa, liliu paaki ʻe Toketā Molitoni, ko e Saame 107 ki he Saame 150, ko e puka hono nima ia. Hangē ko ʻetau ngaahi ako Tohi Tapu kimuʻa he talanoa he ngaahi pupunga tohi, pupunga ʻe nima ʻo e ngaahi tohi Saame. ʻA ia ko e Saame 107, ko e Saame ki he Saame 150, ko hono hoa ʻona ia pe ʻoku nofo tefito ia ʻi he tohi Teutalōnome, pe ko e nimaʻi puka, hono nima ʻa Mōsese ko Teutalōnome, pe ko hono fakakaukau, ko hono toe lau ʻa e lao. Aʻu ʻene fononga kuo nau tūʻuta kotoa, aʻu mai fononga he fuʻu taʻu ʻe 40 ʻi he toafa. Pea ko ʻenau aʻu mai ke nau fai ʻenau fakafetaʻia he ʻofa mo e tauhi naʻe fai ʻe he ʻOtua maʻa kinautolu mei ʻIsipite, aʻu mai eni ki he taʻu ʻe 40, nau aʻu mai eni he lauta eni he ʻalapa ʻo Moape, teu ke nau kolosi ʻa vaitafe Soatani, hake hake ki he fonua talaʻofa. Pea fai ai e tohi Teutalōnome. Meimei ko e fakakaukau ia ʻo e pupunga Saame ʻo e 107, pe Saame 150. Ko e fakafetaʻia e fononga naʻe fai, ʻIkai ke ngata e tohi Teutalōnome, ko hono toe fakamanatu e lao ʻa Sihova ke hanga atu, he ko e kuonga foʻou. Manatuʻi ko e hake ki he fonua talaʻofa, ko e ʻosi meimei ʻosi kotoa pē, meimei ko Siosiua pē naʻe toe mai mei he fuʻu fononga ko ē ʻi he taʻu ʻe 40 mei ʻIsipite. Kuo ʻosi toʻo kotoa e fakamaʻanga fakaʻisipite ia, ka nau hū atu kotoa, ke nau aʻu atu ki he fonua talaʻofa, ko e kuonga foʻou. Kae kehe, ko e fakakaukau ia Saame 107. Hono nāunau Saame 107 ki he Saame 150, nofo kotoa pē he fakafetaʻia, fakamālō, fakalāngilangi, houngaʻia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ngata heʻene foaki e lao, ko e lao foki, ko e Fuakava Motuʻa, ko e lao ʻa Mōsese, ko e kovinānite, ke fetauhiʻaki ʻa e ʻOtua pea mo e kakai ʻIsileli. Sai, fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ko e lea ko eni ko e fakafetaʻi ʻene hā, ʻi he lea faka-Hepelū, pe he Tohi Tapu faka-Hepelū, ʻoku ʻuhinga ke fakamālō, give, pea ko e liliu faka-Pilitānia ko e give thanks, ē? Fakamālō, houngaʻia, fakafetaʻia, ʻa ia ʻoku hanga he kau fakatotolo Tohi Tapu eni, nau hanga fakahingoa e taha e ngaahi Saame ko eni 107, ko e Thanksgiving Psalm, pe ko e Saame ʻo e fakamālō, houngaʻia, ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fai ki he faʻahinga ʻo e tangata. Fakafetaʻi kia Sihova. Ko e uki ʻoku fai he fai Saame. Fakafetaʻi, uki kātoa māmani, mou ō mai ke tau hiki ha fakafetaʻi, houngaʻia, fakalāngilangiʻi. Pea ko e fehuʻi ko ē te tau fai atu, ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau fakamālōʻia ai ʻa Sihova? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau fakafetaʻia ai ʻa Sihova, ʻa e ʻOtua ʻo ʻIsileli? Pea ko e tali leva ia, ko e pē veesi ʻuluaki, he ʻoku lelei ia. Ko e mahuʻinga ia, pea ko e tonu moʻoni ia ʻo e fakamālōʻia, mo e fakafetaʻi e ngāue ʻa Sihova, he ʻoku lelei ia. Lelei ko ē naʻa tau fanongo he folofola ʻa Sīsū he Fuakava Foʻou, fehuʻi atu e tangata, ʻEiki lelei. Pea pehē ʻe Sīsū, ko ʻeku toe hai ʻoku toe lelei? Ngata pē he Tamai ko ia ʻoku lelei. Ko e talanoa he ʻoku lelei ia. ʻIkai ke ngata he lelei ʻa e ʻOtua ko eni, ka ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Mercy, ʻaloʻofa, fakatonga ia ʻe Molitoni, ʻe Toketā Molitoni, liliu e Tohi Tapu ko eni, paaki ko ena ʻa Molitoni, hanga liliu ʻa e mercy ki he ʻaloʻofa. He ʻoku tolonga, ē? He ʻoku tolonga, endure, naʻa mo e lea ko eni endure, ke ne lava fakamatalaʻi lelei ʻa e tolonga ʻi heʻene hā ʻi he Tohi Tapu Hepelū. ʻUhinga ia he mercy mo e ʻaloʻofa ne hā he Tohi Tapu Hepelū, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano kamataʻanga, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga ʻona ia. ʻA e ʻaloʻofa mo e meesi ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ʻuluaki e ʻuhinga ʻetau fakafetaʻia, mo ʻetau fakamālōʻia mo e houngaʻia he ʻoku lelei ʻa Sihova. Hā ʻene lelei ko ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Nē? Meesi pea mo e ʻofa, ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona ia, ʻikai ke fai ia, ʻikai ke tuʻunga ia ko e ʻuhinga ko haʻatau ngāue. Meʻa ke mahino kiate kitautolu. ʻIkai ke tuʻunga ko haʻatau ngāue, mo ha ngāue ʻoku tau fai ke tuʻunga ai ha fuʻu ʻaloʻofa pē, ka ko e lelei pē ʻa e ʻOtua. ʻUhinga ia ʻoku uki ai ʻe Tēvita he fatu Saame ko eni, ke tau fakamālōʻia. Thanksgiving, give thanks to God. Hiki ha fakafetaʻi, pea ko ʻetau ngāue pē ʻetau tango lea ko e puna, ko ʻetau ngāue tuʻukimuʻa pē ia ke lau ʻa e mālō ʻa e ʻOtua. Ke fai hono fakahikihiki, fakalāngilangi, mei heʻetau moʻui kotoa, mei he hopo e laʻā ki heʻene tō, fakafetaʻia e huafa ʻo Sihova. Ko e ʻuhinga he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa ki hotau faʻahinga. Mahino, neongo te tau tō mo humu, te tau fai angahala, ʻalu mo foki. Hangē ko e talanoa ʻa e palōfita ko ʻAisea, tau hangē pē ko e kakai feʻauaki, hūfanga he fakatapu, talanoa kia ʻAisea ki ʻIsileli. Tau ʻalu pē mo foki mei he ʻofa ʻa e ʻOtua, ka ʻoku kei tolonga pē, pea taʻengata e ʻaloʻofa mo e meesi ʻa e ʻOtua. Kae kehe, tau hoko atu, veesi 2. Talanoa leva e veesi 2, ke pehē ʻa e lau ʻa e kakai kuo huhuʻi ʻe he ʻEiki. ʻA kinautolu kuo nau huhuʻi mei he nima ʻo e fili. Ke fēfē? Hangē ko eni ko e veesi ʻuluaki, ko e kakai ko eni kuo nau huhuʻi ʻe he ʻEiki, kuo nau huhuʻi kinautolu mei he, ʻa ia ko e huhuʻi foki, ko e faʻahinga fakakaukau, kuo fakatau mai kitautolu. Ne hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakatau mai kia kitautolu mei he ngaahi fonua muli, mei he ngaahi faingataʻa kotoa ʻo e māmani, mei he ngaahi māmani mo e ngaahi fonua naʻa nau hanga tuku pōpula, ne hanga ʻe he ʻEiki ʻo huhuʻi kitautolu. Fakatau, fakaʻatā mai kitautolu. Ē? Fakaʻatā mai kitautolu mei he ngaahi pōpula ʻo e angahala naʻa tau nofo ai. Taau mo e kakai ko ia. Sio ki he faka-Tonga ia. Ko e ngāue tuʻu ki muʻa kitautolu kaungā Kalisitiane, kau Uēsiliana, kitautolu kotoa pē ʻoku taku ko e kakai tui ʻOtua. Ko hotau ngāue eni, ke tau fakafetaʻia e lelei he ʻoku tolonga taʻengata, pea lelei ʻa e ʻOtua. Kakai kitautolu kuo huhuʻi, kakai kitautolu kuo hanga he ʻEiki ʻo fakamālanga hake kitautolu mei he ngāue ʻa e tēvolo, ko hotau ngāue eni. ʻOku ʻikai ko e fakamālanga hake pē kitautolu mei he ngāue ʻa e tēvolo, pea tau ō ai pē kitautolu ia ʻeveʻeva takai, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai hatau ngafa, ʻikai. Ko hotau ngafa eni he ʻaho ki he ʻaho. Tau ʻā pē he pongipongi fakafetaʻi Sīsū. Fakafetaʻi ʻEiki he ʻoku lelei ʻa e tolonga taʻengata hoʻo ʻaloʻofa. ʻO tatau ai pē fakafetaʻi ʻa ko eni ʻi he ʻaho ʻo e ʻalotāmaki, ʻi he ʻaho ʻo e ʻalo faingamālie, ʻaho ka tō ha ʻuha, ʻaho ka tō ha afā, ʻaho ka tau ka maʻu ha meʻa, te tau masiva, pe ʻo tatau ai pē ko e hā e tūkunga e moʻui. Ko hotau ngafa kitautolu ke tau fakafetaʻia ʻa e lelei, pea mo e tolonga taʻengata ʻa kitautolu kuo huhuʻi. ʻIkai ko e meʻa foki e talanoa e veesi 2, ʻuhinga foki ʻa Tēvita ki he kakai ʻIsileli. Fakatatau ai e faʻahinga he kau fakatotolo Tohi Tapu, nau talanoa ko e Saame 147, ʻe faʻu ia hili e foki ko ē mei Pāpilone, ʻe foki ko ē naʻe fai mai Selupēpeli, Hākeai, ʻa kinautolu naʻa nau taki foki mai ko ē fononga ko ē naʻe tauʻi ʻe Kōlesi ʻa Pāpilone, ʻatā mai ai e Siuta. Pea ko e ʻatā ko ia tonu ko kinautolu kuo huhuʻi ko ia ke nau fai e fakafetaʻi mo e fakamālō. ʻIkai ke ngata ai, pehē e kau fakatotolo Tohi Tapu ni, talanoa pē ki ʻIsileli taimi naʻe fakaʻatā mai nautolu mei ʻIsipite. Fai ʻe kinautolu kuo huhuʻi, kuo totongi ʻenau huhuʻi. Tau ʻai mai kitautolu he kuonga ni, ʻoku ʻuhinga kotoa kia kitautolu. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakaʻatā, ʻo foaki hono sino mo hono taʻataʻa he funga ʻo e kolosi, ke huhuʻi mai kitautolu mei he nofo pōpula ki he angahala. Pea ʻoku lea ʻa Paula, pea tau hoko leva kitautolu ko e pōpula ʻa Kalaisi. He kuo huhuʻi kitautolu mei he pōpula ki he angahala, tau pōpula kitautolu ʻa Kalaisi, ʻa ia ʻi he fakakaukau ia, ke tau fai e finangalo ʻo e ʻEiki. Lalaka pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau ō pē mo Sīsū, ʻo fakatatau ki he fakahinohino ʻa e folofola. Ko e uki ia. ʻIkai ke ngata ki ai, veesi 3. Pea kuo ke tānaki mai mei he ngaahi fonua, mei hahake, mo hihifo, mei he tokelau, mo e tonga. ʻIkai ke ngata ʻi kinautolu kuo huhuʻi mai he ʻEiki, ka kinautolu e kakai kuo tānaki mai he ngaahi fonua, mei hahake, mei hihifo, tokelau mo tonga, hangē ko ena tau talanoa ʻanenai. Focus e talanoa foki ʻa Tēvita Saame 147, ki he huhuʻi naʻe fai he ʻOtua ki he kakai ʻIsileli. Kakai ʻIsileli, ʻikai ke ngata ai ka te tau fakafoki ki muʻa atu he kuonga e kau Hepelū, ʻĒpalahame, ko e kakai Hepelū, ko hono fakakaukau ko e nofo hikihiki tēniti, hikihiki holo. Naʻe tānaki mai kinautolu ʻia ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope, ʻave ki ʻIsipite, hiki mei ʻIsipite, fakafoki kinautolu ʻo maʻu e fonua talaʻofa. Naʻe tānaki kinautolu mei he fonua kehekehe, mei he ngaahi puleʻanga tonga, mei he tokelau, mei hahake. Naʻe tānaki kinautolu he ʻEiki ke fakatahatahaʻi kinautolu. Pea ko e talanoa ia ʻo e ʻaho ni, ki he ʻofa pea mo e kelesi pea mo e lelei ko ia ʻa e ʻOtua, ʻoku taau pea mo koe, ʻuluaki ʻa koe kuo huhuʻi, ʻIsileli, ʻa koe kuo fakaʻatā, kuo fakamatanga mai kitautolu, hūfanga he ʻOtua, hūfanga he fakatapu, fakamatanga mai kitautolu he ʻOtua pea mei he ngaahi haʻi ʻa e tēvolo, pea mo e fili he taʻau ʻo māmani. Ko hotau taau eni, ke tau hiki ʻa e fakalāngilangi mo e houngaʻia he ʻofa ʻa e ʻEiki he ʻaho pea mo e pō ʻo e moʻui. Fakapapauʻi ʻete ʻā hake pongipongi, ʻā hake ʻaho kotoa pē, aʻu mai ki he efiafi, ko ke fai nai ha ngāue ke fakafetaʻia pe houngaʻia e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ʻo hangē ko e uki ʻoku fai ko eni. ʻIkai ke, ko e fehuʻi fakafoʻituitui kiate kitautolu. Veesi 3 ia. Veesi 4 pea mo e veesi 5. Naʻa nau hē noa he toafa he hala vao, pea naʻe ʻikai te nau ʻilo ha kolo ʻe fai ai ha nofo. Veesi 5. Siʻi fiekaia mo e fieinua foki, naʻe vaivai maha ʻenau moʻui. Ko e fakamatala kotoa kātoa e veesi 2, veesi 3, veesi 4 mo e veesi 5. Fakamatala ia kia kitautolu faʻahinga ʻo e kakai ʻoku taau mo kitautolu ke tau hiki ʻa e fakalāngilangi mo e houngaʻia mo e fakamālō. Give thanks to God. ʻIkai ke ngata he kakai kuo huhuʻi, kakai kuo tānaki mai mei he ngaahi tapa ʻe fā ʻo e māmani ko eni, kakai naʻe hē holo he toafa he hala vao, kakai naʻe fiekaia, fieinua, vaivai maha ʻenau moʻui. Hangē ko e fakatalanoa, neongo e tuhu ʻa e talanoa ki ʻIsileli pea mo e kakai Hepelū heʻenau hē holo he toafa ʻo aʻu mai ʻo nau nofo fonua, tala ʻapi he fonua ʻoku talaʻofa, ko honau taau mo hotau ngafa ki hotau ʻOtua, ko e hiki ʻa e fakamālō pea mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he ʻaho kotoa ʻetau moʻui. Veesi 6 pea mo e veesi 7. Pea ʻi heʻenau mamahi naʻa nau tautapa kia Sihova, pea ne hamusi kinautolu mei heʻenau ʻū faingataʻaʻia. Veesi 7, pea ne tataki ʻi ha hala tonu sika, ke nau aʻu ki ha kolo nofoʻanga. Sio, ko e ngāue eni ko e ʻofa. Hili eni he veesi ʻuluaki, fakamatala ʻe Tēvita e fatongia ke tau fai, fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia. Tau fakamālōʻia, hā e ʻuhinga, he ʻoku lelei, pea tolonga taʻengata ʻaloʻofa. Kamata leva he veesi 2, fononga hifo ai ki he veesi 5, talanoa kotoa ki he kakai kotoa ko ē ʻoku nau fakaʻamu ke nau fai e fakafetaʻi ko ia. ʻA kinautolu, ʻuhinga eni kia kitautolu, kuo tau lave he monū pea mo e tāpuaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kuo tau taau pea mo e nofo langi. Kuo tau taau pea kuo tohi hotau hingoa ʻaki ʻetau tui ki he pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Taau mo kitautolu, kāinga Kalisitiane, kāinga tui, ke tau hiva ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakalāngilangi ʻa e ʻEiki. Aʻu mai ki he veesi 6 mo e veesi 7, talanoa ki ai, fakafoki e talanoa ia ʻa Tēvita. Talamai, ʻi he taimi naʻa nau mamahi naʻa nau tautapa kia Sihova, pea ne hamusi kinautolu mei he ʻū faingataʻaʻia. Pea ne tataki kinautolu ʻi ha hala tonu sika ke aʻu ki ha kolo nofoʻanga. Fakatokangaʻi ki he ngāue, pea mo e ʻofa, mo e ngāue naʻe fai he ʻOtua maʻa e kakai ko eni kuo ne tānaki, ʻa e kakai ko eni ko e huhuʻi. Taimi naʻa nau mamahi ai, hangē ʻoku fakafoki ʻetau talanoa ki he taimi naʻe ongo ai e leʻo e mamahi ʻa ʻIsileli ʻi loto ʻIsipite. Pea kalanga e leʻo e kakai mo ʻenau tautapa kia Sihova, pea fononga e folofola leva ʻa Sihova kia Mōsese, ʻoku ke meaʻi pea lave, ʻalu ʻo ʻomai hoku kakai, ʻomai hoku kakai, pea mei he nofo pōpula kei ʻIsipite, ʻo ʻave ki he fonua kuo talaʻofa maʻa ʻenau fanga kui. Ki he ongo ʻa e leʻo e kakai naʻa ne hamusi kinautolu, sio ki he ngāue ʻoku fai ʻe he ʻEiki, pea ne tataki kinautolu ʻi ha hala tonu sika, ke nau aʻu ki ha kolo nofoʻanga. ʻOfa pē ʻa e ʻEiki. Veesi 8 pea mo e veesi 9, ʻe, ke nau fakafetaʻi kia Sihova. ʻUki eni ia ki he kakai kotoa ko ē naʻa tau fakatalanoa ki ai. Ke nau fakafetaʻi kia Sihova koeʻuhi ko ʻene ʻaloʻofa, mo ʻene ngaahi ngāue fakaofo maʻa e hako ʻo e tangata. Veesi 9. He ʻoku ne fakamākona e laumālie holi, pea ko e loto ʻoku fiekaia, ʻoku ne fakapito ʻi he lelei. Ke ʻuki ia. ʻUki ia maʻa kitautolu fakamahino, ko hotau ngāue, ko hotau ngafa ia. ʻOku ʻikai ko ʻetau tali pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo tau nofo ki ai, and that's it. No. ʻOku ʻi ai hotau ngafa, fatongia ke fai ki he ʻOtua houngaʻia. Lōsika pē, ʻuhinga mālie pē ia. Ke haʻu ha taha ʻo totongi, huhuʻi kitautolu mei heʻetau pōpula, halaʻatā ke ʻi ai haʻatau ngāue, halaʻatā ke tau totongi fakafou, halaʻatā ke tau toe fai ha ngāue ki ai. Ko hotau ngāue ke fakamālōʻia. Give thanks. Fakamālōʻia ʻi he houngaʻia, ʻi he ʻofa naʻe fai he ʻOtua maʻa hotau faʻahinga. Pea fakaʻosi atu pē veesi 43, hangē ko e fakatalanoa, fononga ia he veesi 10 aʻu ki he veesi 42, meimei talanoa kotoa pē ia, e foʻi taʻanga ko eni e Saame 147, talanoa kotoa pē ki he uho e fakakaukau ʻo e fakamālōʻia, fakalāngilangi mo e houngaʻia, he lelei ʻa e ʻOtua, pea tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Veesi 43 fakaʻosi leva ʻo pehē, ʻilonga ha poto te ne tokangaʻi ʻa e ngaahi meʻa ni, pea ʻuhinga kiate kinautolu ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻEiki. ʻIlonga ha poto te ne tokangaʻi ʻa e ngaahi meʻa ni, pea ʻuhinga kiate kinautolu ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻEiki. Ko e talanoa e poto, tau ʻilo foki mei he Fuakava Motuʻa, mei he toenga Tohi Tapu, ko e poto ʻa kinautolu ʻapasia ki he ʻOtua. Ka ʻoku talamai ʻilonga e poto, ko e tokotaha poto. Neongo ko e uki ko eni ʻoku fai mai, ʻoku fakaafe mai ko eni ʻa e Saame, ʻoku fai kia kitautolu faʻahinga tangata. Ka ko ia te manatuʻi feinga pē mo e tēvolo ia, ke afeʻi kitautolu, ke fai e fakalanga, ʻoku tau mālieʻia pē. Tau lava lelei pē ʻo malangaʻi pea talanoaʻi ʻa e fakamālōʻia mo e fakalāngilangi ʻa e ʻEiki. Ka ʻoku ʻikai pē ke tau fai ʻetau taimi ni, ʻoku talaloto pē ki ai ʻetau ngaahi moʻui. ʻE, ʻikai ke tau tuhu ki ai, ka ʻoku tau kafo noa pē ʻetau ngaahi moʻui, ʻe ʻikai ke tau fai hotau ngafa fatongia. Ka ʻoku talamai he folofola he ʻaho ni, he Saame, ka ʻilonga ʻa ia ʻoku ne fai ʻa e fakamālō, ko e poto ia. ʻE, ko e fakamatala ia ʻo e ʻapasia ki he ʻOtua, ʻa e tokotaha ʻoku ne fai ʻa e finangalo, ʻa e tokotaha ʻoku ne fakalāngilangi, ʻa e tokotaha ʻoku ne fakamoleki ho taimi ʻi he houa ʻe 24 ʻo e ʻaho. Fakamoleki ho taimi ke ke lotu, ke ke lau hoʻo folofola, ke ke fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ko hoʻo houngaʻia ia. Ko hoʻo houngaʻia ia, mo e fakamālō ki ha ʻofa kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. ʻIlonga ha taha ʻoku ne fai, ko e poto ia. Hiki tuea mo e fakamālō ʻa e tokotaha, ko e poto ʻa e ʻilo e fakamālō pea mo e houngaʻia ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Pea ko e uki ia maʻa kitautolu. Ko e ʻosi pē eni ʻa e kiʻi Saame veesi ʻe 9 ko eni mo e veesi 43 ko eni. Nofo kotoa pē e fakakaukau kiate kitautolu ʻaki ʻetau houngaʻia. Pea ʻoku ou tui pē au ke meʻa mai kau malanga kotoa pē, kaungā pilikimi, kaungā Kalisitiane, ke tau fetaiaki he ʻofa, pea mo e tāpuaki, pea mo e kelesi, pea mo e mahu ʻo e foʻi tānga ko eni Saame 147. Ke tau fakamāʻopoʻopo kotoa, ʻoku ʻi ai hota ngafa, ʻoku ʻi ai hoku ngafa. Ko hotau fatongia ke fakalāngilangiʻi ʻa ia, ʻa ē naʻe foaki mai ʻe he ʻOtua ʻa Sīsū Kalaisi, ʻo ne pekia he funga ʻo e kolosi, ʻanuhia, tuku hono tuʻa ki he kau tā, hono kava ki he kau fusi kava, ʻo hangē ko e palōfisai naʻe fai. Naʻa ne tuku ʻa langi mo hono masani ka ne haʻu ʻo hifo ki māmani. Talanoa ki ai ʻa e punake ʻo e himi 600, Sīsū naʻe pehē hoʻo ʻofa ki māmani. Naʻa ke fehiʻa ke mate ha taha ʻene angahala. ʻOku tau nofo nai ha ʻaho pea tau houngaʻia he ʻofa ʻa e ʻOtua? Pe ko ʻetau lotu mo ʻetau kole pē tautolu, ʻEiki, sio pē ki heʻetau ngaahi kiʻi moʻui, sio pē ke maʻu haʻaku meʻa, sio pē ki heʻetau personal, ki heʻetau moʻui. Ko ai nai ha taimi kuo tuku ai ʻetau lotu kole pea mo e toe ha meʻa māmani hono kole ki he ʻOtua? ʻI ai nai ha taimi ʻoku ke hanga fakamoleki ho taimi ke ke ʻā pē ʻo fakafetaʻi Sīsū? Mālō ʻEiki hoʻo ʻofa mai kiate au. Mālō ʻEiki hoʻo tauhi ʻeku moʻui. Mālō ʻEiki hoʻo kei pulu hoʻo tuku ke u fai e maʻu e moʻui māmani ke fai hoʻo finangalo. Mālō ʻEiki hoʻo foaki ho ʻAlo. Hangē ko e lea ko ē ʻa e punake, ko ʻetau ngāue tuʻukimuʻa ia, kau Uēsiliana, kaungā Kalisitiane, ke tau lau pē e fakamālō he ʻOtua, ʻi heʻetau moʻui he ʻaho ni, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻetau moʻui. Ko ʻetau moʻui pē ke lau pē e mālō, fakalāngilangi e ʻOtua. Naʻa tau moʻua pē he ngaahi ʻaho ni, fai e ngaahi ngāue, tau fakatokangaʻi he houa ʻe 24 e ʻaho, fikaʻi ange houa ʻe 24, ʻa hoto taimi pea mo e ʻEiki, ʻa hoto taimi ke te fai ai e fakalāngilangi ʻEiki. Houa ʻe 8, mahino pē ʻoku fai ai ʻetau ngāue, fai fakakakato pē ngaahi fatongia ki ʻapi, fai ha kiʻi houa ʻe fiha ʻo e ʻaho, ke ke hanga fakamoleki ia. Fakamoleki ia ke ke hanga fai ai ha lotu fakamālō maʻa e ʻOtua ʻi he ʻofa ʻoku ne fai maʻa ʻetau moʻui. Tau ʻā he pongipongi ʻoku fokotuʻu atu. ʻĀ he pongipongi lotu, lolotonga hoʻo ngāue lotu, efiafi lotu, faingamālie kotoa pē, fakafetaʻi pē koe ki he ʻEiki. ʻOua te ke toe lotu ke tau toe kole ha meʻa. ʻOsi ʻafioʻi pē ʻEiki e meʻa ʻoku lilo ʻi hotau loto mo hotau laumālie. Ko e uki e ʻaho ia ko eni e Saame 147 ia, kau mai. Ko e poto ʻa e tokotaha ʻoku kau mai ke tau houngaʻia he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻEiki, te u hiva pē hoʻo ʻofa he ʻaho mo e pō kotoa. Te u fakalāngilangiʻi pē ho huafa. Ha ngāue ʻoku tau fai. Naʻa mo e ngāue ʻoku tau fai, ha ako ʻoku tau fai. Ako mo e poto ʻetau fānau pea, tau fakafoki kotoa pē ke fakamālōʻia, pea fakafoki pē ki he tokotaha ʻoku ʻoʻona. Meʻa kotoa ʻoku tau maʻu he māmani, naʻa mo ʻetau kiʻi koloa, hangē ʻoku talanoa ki ai e talanoa e kosipeli. Luke vahe 12, ko ʻetau fakatupu koloa, ʻoku ʻikai ke fakatupu koloa ʻi māmani. Ko ʻetau fakatupu koloa, fakatupu koloa ʻi langi. He ko e koloa ʻoku taʻengata, koloa ia ʻoku tuʻuloa, ko e koloa ko ia ko Sīsū. Ko ʻetau mataʻikoloa pē ia. Ko ia ia ʻoku tuʻunganaki ai ʻetau fakamālō. ʻIkai ke ʻoku ou tui mahino lelei pē ʻetau kiʻi talanoa, ʻetau ako Tohi Tapu, nounou he efiafi ko eni, ke talanoa e Saame 147, ʻene mālie mo ʻene ofongi kitautolu, ko hotau ngafa eni. Totonu ia ke tau pīsi pē tautolu kaungā Kalisitiane he ʻaho kotoa pē, ʻi he lotu, ʻi he lau folofola, ʻilonga ha ngāue ʻoku tau fai fakafoki, kitautolu fānau ʻi malaʻe sipoti, tautolu fānau he fē ngaahi ngāueʻanga kotoa pē, ha meʻa kotoa pē ʻoku tau maʻu he māmani ko eni. Tau fakafoki kotoa pē ke lāngilangiʻia ʻa e ʻEiki. He ʻio, ke tau fakafetaʻi kia Sihova. He ʻoku lelei ia, pea ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻIlonga kinautolu kuo huhuʻi, ʻilonga kitautolu kuo fakamoʻui, ʻilonga kitautolu kuo ʻomai he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo ne ʻufiʻufi ʻetau ngaahi angahia, ko hotau ngafa eni. Ke tau fakamālōʻia, pea mo fakalāngilangi e huafa ʻo Sihova ʻi he toenga kotoa ʻetau moʻui mei he ʻaho ni ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻetau moʻui. ʻOtua Māfimafi, ko homau uki ē. Mau fakamolemole ki he ʻAfiona ha taimi mau fai pē ha ngāue ke kumi hamau lāngilangi, mo e kumi ha ngeia, mo e kumi ha meʻa ke mau ʻasi ai ʻi he sōsaieti mo e hala fononga. Kae ngalo ʻiate kimautolu hangē ko e uki ʻa e fatu Saame ko eni, ki he tolonga pea taʻengata hoʻo ʻaloʻofa. Ngalo ʻiate kimautolu e ʻofa mo e kelesi ʻa e ʻAfiona ʻoku mau ʻinasi hokohoko ʻaho pē ʻo ʻikai tuʻunga ʻi haʻamau ngāue. Mau lotu ki he ʻAfiona, akonekina kimau moʻui. Teuʻi ʻemau moʻui, ʻa e Uēsiliana mo e kaungā Kalisitiane kotoa pē, mo homau ngaahi fāmili, hanga ʻo fakalotolahiʻi ʻemau, ko homau ngafa eni. Ke hiki pē ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālōʻia e huafa ʻo Sihova, ki he ʻofa naʻa ke fai ʻo foaki ho ʻAlo, ʻAlo pē taha, Sīsū Kalaisi, ʻo ne pekia he funga kolosi, koeʻuhi ʻoku ne fehiʻa ke mate ha taha angahala. Fakafetaʻi ʻo fongi ʻa e folofola ko eni heʻemau moʻui, ʻo mau fatongia ia, ʻio, ke mau lau pē ʻa e mālō ʻa e ʻAfiona ʻi he ʻaho ni ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻemau moʻui. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakatauange kuo aʻu lelei atu ʻetau folofola ʻi he ʻaho ko eni. Kiate kimoutolu, tāpuaki ai pē kitautolu, hoko atu ai pē ʻetau lau folofola fakaʻaho, uki e lotu fāmili, kau mai kitautolu, talavou mo e finemui, fakapapau ʻetau tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau ō pē mo Sīsū. Pole ia ʻetau moʻui hangē ko e folofola ʻo e ʻaho ni. Faingamālie kotoa pē ʻetau maʻu, tau hanga hake, fakamālō kia Sīsū, mālō hoʻo ʻofa ʻiate kimautolu. Foaki ho sino mo ho taʻataʻa, mau lau he kau pea mau kau lau he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.